Ónora hoói fúnira. Ó zibá ARSAr zimmadar asé íbaré Bangladece dola félaiye. Yar baade ARSOr zibá zimmadar Kukiling asé, ítareyó gola félaiye hoór. Toi gola félaiye de hér bútore zibá ARSAr zimmadar asé, íbaré fura duniyar social midiyar mazé dahár. Ibá zendilla ARSA alekinor amir sáb buli hoi, commander buli hoi mochúr. Zibá ARSOr commander de amir sáb dawa goré de ér bútottún Kukiling giyó. Te híba ká nizamot. Ibáre ke honó hóboror mazé nuaner, honó midiyar mazé nuaner, honó akbar newsor mazé nolekér. Ibár babute. Ehón ehón Bangladece ARSA alekinor zimmadar zibá Háfez Ataullah sáb asé, Abu Ammar Jununi zibá asé, ibáre eri di félaibo. Bangladecor hotá mozin solile, zen ARSO Bangladecor gaid mozin, hotá mozin sole. Tuáñra dec loi nofaribá, tuáñra dec loiyó fán gorí gorí abas diba de. Kiyá tuáñra dec zudi yián loódde óile añárar gorifi hálotor mazé ói zaiboi, añáráre honó dece nosinibo. Yá tuáñrar baza baza loi, tuáñrar zulum gora loi, añárar torki muúmikká bare. Yiánor mazé ARSOye ítarar fúañti kobul goijjé. Lekin Háfez Ataullah sáb, Abu Ammar Jununi zibá asé, ibáye hotá yiánoré kobul nogoré. Kobul nogorónor zoriya híbaré bútore gola félaiye de, eri nodedde. Zibá Kukilinga asé, ítare namor mazé golaiye de, hamor no. Íte ótode baáre asé, tuáñra talac gorí soó, ítare Bangladecor ziyólor bútor dekóno soó. Ítare namot gólaiye de, hamot no. Ítare zudi aijja namot gólaito, hamot gólaito, ói Kukilingáre yó ziyólot gólaiye Bangladece, hámaha social midiyar mazé kut hañsari tulito. Onora zin murubbi ókkol asó, ítara lela gorí soó, malumat gorí soó na. Añára zin murubbi ókkol ere gurufór mazé hóbororé translate gorí diyaiyé, Arobi, Ingrazi, Urdu, Banglaré torjuma gorí diyaiyé, báiyain, onora ínoré Bormisoré torjuma gorí diyaiyé, to báiyain lela gorí soó. Tumi nainge, ite honódin Ruáingar faidar hotá hoibó né. Bangladecóre baza dedde ki, Bangladec, Bangla hókumote ARSA re butuijja bol dedde, étolla ARSA mumikká zadde hoódduwa, enzan lagadde. Yián borke ítare cíañ diyóre hoóbar óit fare. Ehón ehón Bangla hókumot zibá asé, ibáye Tumi Naingare cíañ diyóre tui ehón hoóis midiyar muúntun. Yáni Bangla hókumot ehón zibá asé, tottobodar sorkar, ibáre hás gorí ziín sóiyi hók sine, ítara fosón nogoré. Kiyá zibá Daktor Yunus sáb asé, ibá óilde Amerikar dalal de beggúne zane. Zeén Afganistánot Hamid Karzai Amerikar dalal accíl, ibá yó héndilla Amerikar dalal de beggúne zane. Bangladec eddúr kubot ola, rifúzir mazé eéngorí kún gorér, dhahati gorér, rep gorér, kidnap gorér de, híin bonká gorí no farér. Ontú Arkanor bútottu aiyédde maincóre murár bútottu dóri félai farér. Yá hítarar decór bútore asé de manúic ín dóri kiyá no farér? Hátiyar loi tonzim bani bani dhahati gorér, kidnap gorér, 9 lak tiañ, 6 lak tiañ, 15 lak tiañ mager, noóile zora di félaiyum. Video call or mazé ín dahá de no ni. Yián Bangladec zibá ehón hókumot asé, ibáye nizam mari dórer fán gorí gorí ká táker. Dórer buli hoi hoi social media mazé aní der. Honódin Tumen Engar, ehón hókumot zibá asé, ibá honódin Tumen Engar baáre no zaibó. Kiyá hítarattú faida gorí farer Bangladece. Bangladecor cáf ókkol no, zibá hókumot asé ibá, tottobozar sorkar hókumot zibá asé, ibá de honó 4 bosór, 5 bosór ola hókumot no. Ere zin foreign minister boinné, giya boinné, beggún ki 1 bosór, 1.5 bosór, 6 mac olla boinné de. Ítara fucá hamali félaibó. Ítara fucá hamali félaibó. Onora zin buzor, ín fúnor, ín buzí só. Ínore hoóidde hotá, ínore malumat gorí só na.